Zomphu jala kendro sara amsayo sakbaithani schoolni rwngswrwngnai ogur debraba sikli sasloksa serairokno bithi saroi romphere sokre khlainani saitokha New Grace Schoolni principal ogur debroma abono karibo koksilchamung kasaka lukurongni biskango rwngswrwngnai jok sikli sasloksa nogo thangna sakang phwrwngnai bai malaya thangmani ochiraino gariwati sawoi romphere mani koksilchamung patima yagulo Zomphu jala thanao khlaijakha AFR Koktamawa saimangkha New Grace School yakari kharka tomong sitra tognai ogur debroma First, local room access personal room के room के बाद के बुधवार ने 23 तारीख ने जुलाई 2021 के आखिर ना या फिर बस तो बस 5 no school sama no school ke sala New Grace School Bo anong pun bokong mo kay ano di ko ba kay kang kiri ako ano di ko ba kay Kamu? Sono senje naya bono khairu ke waishapro ang yang sano kok sana thangma se sar ano phang torat lang ano lipkis ro ke ri ro gar bisu dai se ri ro ko se ano obo khaita to otto sar khaita to ang khanya musing epite sana hage khayu ang kundi ro khani hingka hai bono se ang khanya musing ya Ana bunai rok saisi hagi khayo mungke wasi pura noga thangpura ke ana hai ni saw ini parents rong ta sadi olaki ni parents by ai relation tong galaxy ati rok ni saw ang beri nai thau rok ni saw Kami kena nawat tai ke ana safety sar mu tamo ogur de purma no ke e ko ana ang miss punino samasi Miss Ponino complain demasi Miss Puni bisa saya ongoi ano sutaku ano si hame kok saka China lokong butuha Tamang ka gotona safe na gade bilan simin Para serairano para ni ogur debarma hor ke bo sang rao khen khai ke borona romui kebagai tong sigui gisro room ro ha singi chigi kebagai motong si bithi rao chari khorang regi school thama yang ke kebagai apa ke bor chuani cha ake bunai Aba hayang mani salbusung ka na bopun sakan no serai. Kau tili jole sisi ya. Asu sali ko samaya. Aje aba hayang je khlajana serai rok tabuk to tong na no to thangban no to thangja. Satro ro tong ni sui ya. Obo hai nongra school jong bu pore na Asu sa serai ro sa si to ko si pa. Angsa se sanai hong memang si serai ro. O patimana tuye amsani lukurok kemang salajak nukhni borokni khawo hor basajak rwngswrwng kahamni bagai phaimani hamya koktoma bwskango nukjakha patimani bisingtwi obono kubui koktoma